Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Play a very constructive role of the opposition in the coming month, days and months to come. We will take up issues all over Goa. We will be meeting आमचे आप पार्टीचे दोन एम एल ए आहात, तेंचे तेंकांय पर्सनली मेळटलो, आर जीचे एम एल एक पर्सनली मेळटलो. गोवा फॉरवर्ड आमचो जो एलायन्स पार्टनर आहलो, बाब विजय सरदेसाय जो प्रेजिडेंट आहा गोवा, तेकाय पर्सनली हांव मेवल्लो आहा. So I will be meeting everyone. आमी एक एग्रेसीव ऑपोजिशन लिडर पळोवंक शकता हे फावट? सी, जेन्ना जेन्ना एग्रेसीव रावपाक जाय तेन्ना तेन्ना एग्रेसीव आमी रावतले. It is more over taking up issues of the state of Goa.